Wi e bari odo fa un de, wi e bari odo fa un de amba. Kondre, wi e bari odo, yobo, fa un de. Wi e bari odo fa un de, wi e bari odo fa un de amba. Kondre, wi e bari odo, yobo, fa un de. Wi e bari odo fa un de, wi e bari odo fa un de amba. Kondre, wi e bari odo, yobo, fa un de. Trowe watra na goronbe gi maisa, trowe watra na goronbe gi maisa. Mama no man diwe, goro no man diwe gi wi wanu. Trowe watra na goronbe gi maisa, trowe watra na goronbe gi maisa. Mama no man diwe. Panyau de kari mi o, mi no man kon. Dyendye loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panyau de kari mi o, no man kon. Dyendye loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin pikin unsrefi, no meki wan kofo. Aye, aye, san di na doro. Aye, aye, san di na doro. Aye. Tye, ma pikin pikin unsrefi, no meki wan kofo. Aye, aye, san di na doro. Aye, aye, san di na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Ma te yu e kari mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Ma te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e kari mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. No prei fu a nyuma, obia, no prei fu a nyuma. No prei fu a nyuma, obia, no prei fu a nyuma. Sonten so, obia, no prei fu a nyuma. No prei fu a nyuma, obia, no prei fu a nyuma. No prei fu a nyuma, obia, no prei fu a nyuma. Sonten so, obia, no prei fu a nyuma. No prei fu a nyuma, obia, no prei fu a nyuma. No prei fu a nyunman, obia no prei fu a nyunman, sonten so. Obia no prei fu a nyunman, sonten so. Obia no prei fu a nyunman. Ma sonten so. Obia no prei fu a nyunman. Ma sonten so. Obia. Ye ma kanta syama, kanta syama. A kanta syama, kanta syama. No wan mira no e beti mi, no wan maka no e dyuku mi, kanta syama. Kanta syama, kanta syama. Kwadyo, kwadyo a ini konton. Kanta syama, kanta syama. No wan mira no e beti mi, no wan maka no e sutu mi, kanta syama. Ye ma kanta syama, kanta syama. Kanta syama, kanta syama. No wan mira no e beti mi, no wan maka no e sutu mi, kanta syama. Kanta syama, kanta syama. Kanta syama, kanta syama. No wan mira no e beti. Mai, mai, oh, mai, mai, mai. Tu boto wan pa e. Tu boto ye wan paro, oi tu bote wan pare. Tu boto dali bai champare gwe. Tu boto wan pare. Tu boto wan pare. Tu boto wan pare. Tu boto dali bai champare gwe. Ya mensen, odi, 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 grani, lespeki nanga sakafasi. Mi e bari un dape wan bigi odi tapu a dei disi, ini a nen fu Tata. Mi luku a sani ya. Mi e bari odi ini a nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba. Mi pikin fu sabana, mi pikin, pikin, pikin fu ala sei. Mi e bari odi anga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e bari un dape wan bigi odi na Sranan kondre dape, na Latour pasi, Para pasi. Èn na Para dape, un alamala dape, mi e bari wan bigi odi nanga Osembo, Overwacht, Vier Kinderen, nanga Osembo, ala den presi dape na Para, Weti Santi, Redi Santi, ala den presi dape, èn ala den presi dape ini a binnenland, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Guyaba kondre, ala den kondre san mi no kari nen, ala den presi na Pati fu Wanica, Latour pasi, Abraham Seger, Rangu pasi, Sunny Point, Para Hope, na Paramaribo stad dape na ini, te na Oost, West, Zuid. Mi e bari un dape wan bigi odi, èn mi e bari ala sma dape wan bigi odi na ini Frans Guyana, dape Celine, Veronica, odi, odi nanga en mma, p'pa, brada, sisa, san de so farawe. Mi e bari un dape wan bigi odi, ala ga ik vliegen, fii, go na Europa dape, ala sma dape na ini Tata kondre, dape na ini Rotterdam, Utrecht, Lelystad, Zwolle, Hilversum, so foto mi Groningen, ala den foto Arnhem, ala den foto dape na ini Tata, mi e bari un dape wan bigi, anga den sma dape na ini Bemre, mi e bari un dape wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi, èn mi e bari ala den sma dape na ini België, odi, odi, Orlando, Kathleen, Patrick, Daniel, ala sma dape na ini, dape ini a België, odi, odi, èn ala sma dape na Frans Guyana. Groet ik ook daar zo en, oh, no, na Frans Guyana, Frankrijk dape. Mels nanga den pikin dape, odi, odi. Bayo, odi, odi. Langa mi no si tapu a program. Ma mi e bari dape wan bigi odi, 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 brada nanga sisa. Ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient. Vandaag is, als ik mag weten, september, 4 september 2022. Èn tide a program a konfo na wi sani o doro. Mensen, in a background dape wi e si bangi dape, wi e si a Aisa stoel dape. Dat is gemaakt door Mirjam Rotgans. Efu wan bestel sani, bangi, ala sortu sani e meki. Sturu, tafra, dyarusu sturu. Kunnen jullie haar bereiken op 597-714-6167. Dati na Sranan kondre. Marianne Rotgans abi a meubelzaak fu en kari Swama Meubelzaakbedrijf in Suriname, mensen. A e meki ala sortu sani, a e meki tafra, a e meki sturu, a e meki ala sani fu den konfo. Den prodo fu den konfo, un kan bereik a sisa dape. Na den sani san wi e si na background, na dati a meki. Brada sisa, wi o taki tide abra san na wan obiaman, san wan obiaman e du anga ala sani. Ma brada sisa, mi wani taigi un tide na wan moi dei, wan switi dei. Èn leki fa a dei moi, a so mi sabi tak' un dei moi tu efu un abi wan pikinso dyugudyugu. Un go na fesi un tafra, un teki un krabasi, dan un poti watra of poti orshado of san un e poti ini en, dan un e aksi Nana Tata blesi, anga meki den konfo snapu anga unu èn sori unu san un musu abi fu du. Èn daarom brada sisa, un mus lobi unsrefi, brasa unsrefi, èn bribi tapu unsrefi, bika dape na a sroto fu ala sani fu den konfo. Sonten sonten a gersi krin e kon, na noti san yu e du, ma brada sisa, wan dei, wan dag, ala sani o kon na fasi. Solanga yu e waka a pasi fu a Tata. Solanga yu ati krin, yu ani krin, dan dati wani taki dati o go bun. Daarom mi e taki un ala leisi taki, no, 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 no diki olo gi trawan, no kosi trawan. Son leisi yu e kisi atibron, yu e taki sani, ma te yu taki sani yu mus go aksi pardon fosi na Nana Tata, fosi yu aksi pardon na libisama, bika na Nana Tata na en fosi yu abi fu waka go fu aksi pardon, brada nanga sisa. Brada nanga sisa, in de afgelopen dagen was ik zo druk, zo druk, druk, druk bezig, dat mi no piki wantu sma, un no neem mi kwalijk. Wegens omstandigheden, alle omstandigheden, wegens drukte, drukte van alles. Dan mi kon even, a no taki even sani, maar na wan dringi mi e teki even fu dringi, wan fa den kari a sani disi. Lemmetje water, soms a bun gi unu, mensen. Pardon. Lemmetje water is goed voor brudu, fu zuiver yu brudu, en fu kiri ala sani, mensen. Ya, brada nanga sisa, na mi panya mi hari kon, mi no sabi. Maar in elk geval, brada nanga sisa, tide leki fa mi taki, mi o taki abra a tori dati, ma un mus sabi wan sani, taki wi leki libisma, sonten, sonten, te sani miti unu, dan wi e suku fu lon, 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 esi, esi. Ma a esi, esi san wi e lon a no bun. Èn sonten yu e waka èn yu e doro na wan kampu, èn dan yu e go nanga bribi, e go nanga firi, sonten, sonten, taki yu doro dyaso, yu o kisi a yepi san yu e suku, kande omen langa ten, ma sonten, sonten a yepi no de ape srefsrefi, soso kwakzalver yu go waka go miti. Ma toch, winsi omeni kwakzalver yu miti, noiti yu mus geven op. Te yu waka go na presi, mensen, yu waka tu, yu waka dri, yu waka fo, yu wasi omen watra, yu no si noti, brada nanga sisa. Dati wani taki, a no taki na den konfo e tyari yu go so ini a verkeerd pasi, want sonten wi e prakseri, a na konfo, so, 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 no. Sonten srefsrefi na yusrefi, leki fa mi ben taki verleden week, a diferenti fu yorka nanga konfo. Sonten a de na yusrefi san e meki den sani san, omdat sanede, yu no arki den konfo. Yu no wani waka nanga den konfo. Èn son sma de taki den abi tranga yesi. Son sma te den taki, no, na so mi wani en. Of no, na dape mi wani en. Mi ben denki kba dati mi o go dape, ma dan ini a baka denki san yu e denki, dan wan konfo kon taigi yu taki yu no mus go dape. Ma dan yu o aksi yusrefi taki, ma sanede mi no mus go, yu o go aksi sanede mi no mus go dape. Luku, brada sisa, dati na a problem fu unu tu, brada sisa. Mi o taigi un eerlijk, wan bigi problem de nanga wi alamala. Son fu unu, a no alamala, brada sisa. Un lobi aksi tumsi tumsi. Un wani sabi, efu a man skrifi Jan en Klas, un wani sabi fa Klas nen fu en mama, papa, brada, sisa, ala sani un wani sabi, un wani sabi fu san na, ala sani un wani sabi. Son leisi, son leisi mi libi en fa a de. Son leisi a no ala sani yu mus sabi. A no ala sani, bikasi efu yu kon sabi ala sani, a no abi kaba. A no kaba. Te yu go luku wan famiri bere, toch? Den e si a famiri abi omen moro nen, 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 dan kaba no de srefsrefi. Dan yu go suku den alamala. Nee toch, brada sisa. Èn dido, dido, te un kisi wan sani, te un kisi wan boskopu, un no musu go suku tumsi san no dape. San dape, ma un no mag sabi. Yu ferstan? Èn dati na a problem san un abi altijd. Ya, mi wani sabi disi, mi wani sabi dati. A bun son leisi fu sabi, ma yu no mus sabi tumsi furu. Efu a konfo skoti taki luku disi, yu mus sabi wan, yu mus hori en na papa. Ma yu no mus go suku. Na leki libisma wi toch. Un si wan kron, un si wan ingi nomo, a ingi sori ensrefi of a tyari boskopu gi unu. Ma dan un go luku taki wakti, mi abi wan ingi nomo, wakti, pe den trawan de? Mi mus abi moro toch, want wi si, yu e si yu sisa, yu brada of uma, yu omo, tante abi omen konfo e bari na en tapu, ma yu sabi efu na somen konfo de na en tapu of na wan konfo nomo e prei a sani ape. Yu ferstan, brada sisa? Dido, dido, daarom, te yu sabi taki, of yu e firi taki, yongu, noiti sani bari na mi tapu, libi en so. Libi en so, kande yu e prakseri noti sani, noti, a no, leki fa mi e taigi un altijd, a no te wi e bari, hei, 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 te yu si sma e bari, hei, hei, sonten, sonten a noti. Èn sonten, sonten a siki. Sonten san sma dati e siki gevaarlijk. Mama siki. Yu ferstan, brada sisa. Èn daarom dido, dido, brada sisa. Un mus sabi taki a no altijd san yu e si na so a de. Yu ferstan? Èn dido, dido, no go suku noiti san yu no abi. Sonten winsi yu abi, no go suku en. Wakti te a waka kon miti yu. Wakti te a kon taki nanga yu. Te a kon sori wan sani. Èn winsi sonten te a kon sori wan sani, libi en. Want sonten, sonten wi e prakseri te wi e si wan sani na un mus go direct go du wan sani, of un mus go bai a sani dati, a konfo kon sori taki fa yu weri, ala sani. Ma dan a weri san yu weri, a konfo kon, a weri omen keti, omen bui, omen linga, omen potkrosi so. Dan yu o prakseri taki wakti, mi mus go bai den linga disi, mi mus go. No, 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 no. A konfo o point, o sori taki te yu luku ini a dren, o sori wan sani nomo kande. Of tu sani so, son leisi. Son leisi a no sori neks. Son leisi a no poti ai. Want te yu wiki, toch, ini a boskopu, yu o luku wan sani, ai o tan na wan sani kande wan linga nomo. Yu o si a linga, yu o luku a linga, luku a linga ini a dren. Na linga dati waka, dan a abi fanowdu. De rest a no abi fanowdu. No, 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 no. Na leki fa yu e si son sma den go prei. Dan yu si den abi ala sortu krosi, ala ingi sani, ala a tow a tapu a ingi, a furu ingi krosi den abi. Ma dan yu aksi yusrefi taki, na tapu a dei dati wan yu o weri a krosi, of yu o poti a krosi wan kasi, dan yu o libi en, anga a tow fu en, dan yu o libi en so. A no bikasi yu e kisi wan busi ingi, of yu e kisi wan watra ingi, dan yu mus abi ala den podo fu en. Nee hoor mensen, a no so. A no so, èn no meki no wan obiaman kon taigi yu taki, je moet dat hebben, je moet dit hebben, je moet dat hebben. No. Efu yu abi a moni, efu yu law so, efu yu no sabi san yu mus du nanga a moni fu yu, dan mag je gaan doen. Yu ferstan? Maar un mus sabi, te den kwakzalver disi e waka kon, e kon taigi yu ala den sortu sani disi, dan yu mus aksi yusrefi taki yu, ini yusrefi aksi yusrefi, pe mi o feni a moni? Winsi yu abi a moni, ma yu e go luku ala den kosten fu den sani, dan yu taki a sani disi e kosti tumsi furu, èn omeni leisi mi o weri a sani disi? Omeni leisi? Èn daarom mi e taigi un, brada nanga sisa, wan obiaman, toch, is een begeleider. Oké, wan begeleider san o begeleid yu leki libisama fu poti yu na leti fasi èn sori yu fa yu o waka nanga den, fa yu mus waka nanga den konfo, fa yu taki nanga den konfo. Sonten, sonten fa yu mus luku den boskopu fu yu. Èn a wroko fu wan obiasama, den taki wroko, ma no wan wroko. A sani na yepi yu e yepi a sma, yu no e wroko gi a sma, yu e yepi a sma. Dan yu no kan kari en wan wroko, omdat wan wroko, yu o go broko sweti, yu o du ala sortu sani, yu o naki bun tranga, èn yu o du en van, leki fa den man e taki van, yu o wroko 8 uur lang. Constant yu e wroko. Yu abi wan break, dan leki te yu go a wroko na lanti of pe ini wan particular bedrijf. Maar a wroko fu wan obiasama, sonten, sonten a kan teki wan dei, tu dei, wan wiki. Sonten a kan teki. Èn a wroko son leisi, brada nanga sisa, a sani san mus psa, a e teki son leisi 10 minuten, 20 minuten. Ma fu, fa den taki en, fu bereid a wroko, fu seti sreka sani fa a wroko mus go, dati kan teki pikinso langa. Ma moro furu, a oplossing na 10 minuten, bam, bam, bam. A no e teki langa te winsi wan siki de. Meest na 10, 15 minuten dan a klari. Oké, sonten, sonten efu a sani san de tranga, dan yu abi poti wan moi aantal, kande 1 yuru, 2 yuru. Yu sabi toch. Maar son leisi, èn daarom furu sma e prakseri te den go na wan obiaman toch, wan obiasama, want na uma nanga man. Dan na wiki, na mun a wroko e go. Nee, èn te den go, te wi e waka go toch, un mus sabi wan obiaman toch, A mus abi ala lespeki, ala ten gi yu. Ala ten a mus abi. A no trobi te yu go na en, te yu e taki anga en na telefonu. A mus abi a ten, efu a no abi a ten, o taigi taki kan mi wan tra leisi, want mi no abi ten nomo de, of mi e du wan sani so, so, so. Maar a mus abi a ten. Omdat zij de, a aandacht san a man, a uma of a man, obiasama disi musu de dati. A no mus abi no wan dyugudyugu na en ede, a mus arki bun san yu e taki. Want ini a ten dati san yu e taki anga en na telefon, a konfo, a obia, yu konfo nanga obia e kruderi. A daarom sonten, sonten, a no daarom. Solanga yu waka go na wan obiaman, toch, of yu kari en, of yu e taki anga en gewoon. Sani e bigin lolo. Bifo kande yu taki anga en, sani ben bigin lolo kba, bika den konfo waka go kba na obia sama disi anga den konfo fu en, en taki na dungru. Dan sonten a obia srefi, a libisama no sabi srefi dati a sani dati pasa. Ma mi sabi taki a sani dati e pasa altijd. Un mus sabi dati a sani disi e pasa altijd. Zodra wan denki kon ini yu ede dati yu mus waka go na wan obiasama, a tori taki kba. A tori taki kba, èn a obia a si toch. Te a si yu, of a yere yu, a sabi precies taki, oké, na so, na so. Son leisi a e si a wroko kaba na en fesi, a e si kaba san e pasa nanga yu. Sondro dati a si yu. Gewoon taki yu e taki anga en. Èn a obiasama, te yu waka go na en, toch, brada sisa, a mus sabi, a libisma dati, en libi, en nowtu de na yu anu. A libisma tyari en nowtu kon poti ini yu anu, fertrow yu nanga en libi, nanga en oso, kon mi taki poti en so. En oso, en skin na en oso. A tyari en skin go na yu taki luku, yepi mi. Sori mi fa mi poti mi oso na fasi. Sori mi san e pasa nanga mi. A obia no kan seni yu gwe sondro a gi wan rai, a sori san yu kan du. Want sonten, sonten, sondro a obia fasi, sondro a obia wasi yu of, ya, sondro a wasi yu. Want yu sabi taki wasi a no ala sani, wasi na lastre sani. Dan a obia dati kan bigin taigi taki luku, go na oso. Dan yu bigin teki wan krabasi, dan yu du so, du so, du so, fu lusu a wroko. Ma unu toch sonten, sonten, brada nanga sisa, wi alamala wi e prakseri, wi e denki taki wi no sabi noti. A tru, a yorka, furu san a yorka no sabi na konfo. Ma sonten wi e prakseri taki ala sani un mus go na wan obiasama. Ala sani, efu mi ede e hati mi, efu mi baka e hati mi, mi go na obia. Nee, brada nanga sisa. San mi o taigi unu dyaso. A moro bigi sani, a moro bigi sani san wi abi fu du ini un libi. No fergiti. Teki a ten, du, yu no meki moiti, yu mus du, teki wan krabasi of go sidon gewoon, taki anga yusrefi. Want te yu doro na obiasama toch, a obia o sabi trutru san e pasa nanga yu, èn san a mus du. Èn a obia o si taki yu waka kon na en tapu, ma sonten yu waka anga sondro den bakaman fu yu. Dati wani taki te yu e go na wan obiasama, yu abi fu taki anga yusrefi, anga den bigisma, den wan san go na fesi, go na sabana, yu abi fu krudu anga den, meki den kon anga yu. Want a wroko fu wan obiasma toch, efu a obia si taki a sma disi a negeri ala boskopu, a no du noti, a libi ensrefi na fa. Yu ferstan? Dan sowan obiasama o kon, kande te a obia bari son leisi, kande a obia waka kon, kande a obia waka kon, a obia o krutu anga yu taki fa yu libi yusrefi so. Dan yu o aksi yusrefi fa. Èn yu o aksi yusrefi fa a obia disi sabi den sani disi. Omdat san ede, den konfo fu yu nanga obiaman krutu langa ten kaba. Fosi yu doro dape. Èn a obiasama, toch, brada sisa, a sabi taki fa a mus waka, èn fa a mus poti na a pasi. Ma leki fa mi taki, ala sma abi en pasi, ala sma abi en buku. Èn a obia, brada sisa, no wan sani no de san kan meki a ede go denki wan tra fasi. Ini wan obia sama san e waka go, dan yu leki umasma, leki manengre tu, a no trobi. Dan a abi wan tra denki san yu waka go na en tapu. Lobi, kon mi taki klingi. Lobi fasi. A luku yu taki, ya, wan moi sma dyaso, yo. Ei, na wan moi man dya. Ei, mi o hori a sma di dyaso. Yu kan sabi, te yu go na wan obiasma bigin luku verliefd, un alamala sabi. A e luku yu bigin verliefd, bigin taki lobilobi sani. Yu sabi mus gwe. Want dati a no wroko fu a obiasma, a no trobi te yu kon snapu na en fesi naki. A pisten dati, den sani dati no de na a obia ete. Yu pangi kan fadon, yu kan lon anga soso skin go ini a busi, of lon sondro pangi, of kande a pangi fadon, dan yu e lon go ini a busi anga so wan slepi. No wan prakseri dati mus de na wan, a prakseri dati no de na wan obia ede. No. Srefsrefi. A winsi later yu kon sidon, dan a uman bigin taki lobi tori anga yu. Yu sa kan sabi dati a man dati, a man e behartig yu belangen gi yu. A man no teki yu oso na bun fasi. Solanga yu e si wan libisama, wan obiasama e waka kon na yu tapu na anga den sani disi, yu leki uman, yu leki man, brada sisa, yu kan waka gwe. Yu mag sabi winsi san psa, san yu e go suku dape, yu no o feni. Want dati a no wan obia. A no wan obia san Nana Tata seni kon. A kan de ova, ova, a no wan obia. Bika wan obia abi lespeki fu libisama, fu konfo, fu yorka. A pisi tori dati no de srefsrefi. Omdat san ede, yu leki obiasama, yu anu krin, yu ati krin. Yu no kan go fu du a waka a pasi dati. Dati wani taki yu san e tyari yusrefi, e kari yusrefi obiasama, yu e hori sma spotu, yu a no obiasama. Omdati Nana Tata sabi trutru suma e gi obia. Even san, brada sisa. Even drinken. O, mi o taigi wan sani, brada sisa. Arki bun. Efu yu waka kon, toch, yu go a wan obia tenti. Yu skin firi bun. Ma dan plotseling yu sidon, dan obiasma e taki anga yu, toch? Wan san obiasma mus du? A obia o bari odi, o taki odi, a si wan kande, a obia de ma a si de gewoon, o taki anga yu, o meki yu sidon, kande o meki yu firi na fasi, taki yu no e frede, dan a o gi wan switi tori meki yu lafu. Winsi yu no man lafu, ma a e meki yu lafu. Oké? Dan baka dati a obiaman o taki, oké, wi o bigin, luku den sani, luku disi o sa, disi o sa, o dati o sa. Èn kande gewoon sa bigin taigi taki luku disi, disi, disi de. Èn efu na wan ogri de, kande direct a grabu a ogri puru na tapu yu ede. Yu ferstan? Of winsi pa de, of winsi efu wan sma du wan sani nanga yu of kon un taki. Te a obia wroko kaba. Yu sabi san mi o taigi wan sani, brada sisa. Na a obia dati wan man meki gwe. Omdat san ede, a man weki gwe, omdat san ede, a man breiti taki, ei, mi poti a sma tapu a pasi, a sma bun, dag, ik zie je. Want luku no, wan obiasma, mi denki, mi fasi de yere. Te mi poti wan sma tapu pasi, mi o gi opdracht taki yu mus go yepi yusrefi go doro. Je moet jezelf gaan helpen. Yu mag kari mi, un wan kruderi fu wantu sani, maar in het algemeen, yu mus wroko na yusrefi. Èn efu yu no wani wroko na yusrefi, dan tu pa drai wan lo kari mi, mi o taigi yu taki, ei, yu mus wroko na yusrefi. Wan sani no bun. Ma sonten so, want efu a obia taigi yu taki luku no. Yu mus, te yu gwe te a banga, dan o taigi yu taki luku. Yu mus go du so. Yu mus begi en nanga den konfo fu yu, of yu mus kari a konfo te yu abi en fanowdu. Èn te wan sani no de bun, yu abi fu go na a tafra, of a taigi yu taki, yu mus poti, a no taki taigi, want un sabi alamala san mi taigi un taki, un alamala abi wan tafra anga wan bangi, pe un e go, pe un e kruderi nanga den konfo fu unu. Dan o taigi yu taki yu mus kruderi nanga den konfo, yu mus abi wan ten, wan dei, taki yu nanga den konfo kan kruderi, winsi 1 yuru, winsi 2 yuru, yu mus kruderi nanga en. Ma te yu e kari a obia, dan obia e taki nanga yu taki, fa o kan, yu du disi, yu du dati kaba. Ma dan now, yu e taigi a obia taki, no, mi no du dati. San hori dati yu no du dati? Dat betekent, je bent nalatig, nummer 1. Dat betekent, yu e tyari yusrefi wan fasi san yu no mus tyari yusrefi. Of dati taki, yu breiti fa a sani e go now, yu no abi trobi nanga neks moro. Want mi o taigi yu wan sani, brada sisa. Sonten a obia e poti yu na wan fasi taki, san bigin go na fa yu bigin go, yu no abi problema nanga noti, a e waka go, dan yu e fergiti ala sani di mus poti uit a obia tenti, a obia kampu, san a obia ferteri, want a obia sma e poti yu tapu a pasi san yu mus waka now, san yu mus ben waka bifo, ma wan sani kon sala taki yu go na wan sani, of wan sani kon tapu yu pasi san tapu yu dati yu no man go doro. Ma now a obia krin a pasi gi yu. Èn a taigi yu taki, waka go doro, no frede, no du disi nanga disi yu musu du. Èn dan yu no e du en, bamba baka 6 mun, 7 mun yu e kari a obia. Dan a obia o si, dan a obia taki, o, son sma lobi te yu o kon baka na den. Den wan san e teki a sani leki wan wroko, san a e ferdini tapu sma. Dan a o breiti te yu o kon, o te yu e kon, iniwan san yu mus kari mi, dan yu mus kon na mi, dan mi o du so gi yu, dan mi o du so dati. No, mi no lobi a sani dati. Yu mus volg den wortu, èn yu mus volg, yu mus waka na a pasi fu yu. Want dati na wan obia, san wan obia e du gi wan libisma. Yu ferstan? Wan obia na niks anders dan, efu yu luku a sani disi, na leki fa mi taki en, a obia na gewoon wan begeleider. Wan begeleider san en taak, en moro bigi taak, na poti sma tapu den pasi san den mus waka. Na fa den mus go om nanga den konfo fu den. Èn fa yu mus kruderi nanga yusrefi èn waka, èn fa yu mus du nanga a yorka, anga den konfo, fa yu mus meki alamala bondru kon na wan. Èn dan o sori tu efu san de famiri, o sori taki fa yu mus go om nanga san den kon ini famiri. Dati na wroko fu en. Efu wan sma, èn a tra pisi taki efu wan sma tyari wan, seni wan ogri gi yu, dati a wroko dati a e du tu. Ma moro furu, yu no abi a sani dati furu, meeste geval san yu abi tide van de dag. A no tide van de dag, jaren, taki moro furu na bere sani. Kon mi taki a no bere, na sani san libisma tyari kon ini a famiri, e rigeri. Yu ferstan? Èn san den libisma no wani du, èn sonten den wan e frede, èn dati e tyari a moro bigi dyugudyugu, dati sonten trawan e dede, trawan e malengri, trawan abi ala sortu lasi. Dan obia disi e kon now, e kon taigi taki luku no. Dan a wroko fu a obia disi e waka kon diri a wroko fu en, taki luku no. Pardon. O taigi den sma luku no. Na problem disi, na problem disi, èn na disi un mus du, disi un mus dati. Ma sonten, wi son sma go na wan obia sama tu, dan obia sama taigi den so, so, so. Den no e arki. Dan den o go taki anga den mofo taki a obia no bun. Want sonten den waka go na wan kwakzalver, a kwakzalver taigi den nonsens. Yu ferstan? Ma dan, a obia o taigi taki luku no. A wroko fu a obia o taigi taki luku no. Den boskopu san wi e kisi, na so boskopu, na so wan, te wi doro na wan obia kampu tu. Wan obia sama. A obia sama te man lusu ala boskopu. Efu a taki a no man lusu boskopu, a no man lusu dron, a no wan obia sama. A no wan obia sama, ala obia man leisi dren. Ala obia, dati na a taak fu en. Dati na en taak. Èn te a leisi den boskopu gi yu, Dan a boskopu o fadon ini san na problem fu yu. Precies. Èn sonten yu o feni yusrefi ini a sani dati san a obia o taigi. Want a obia, dati na a wroko fu en, dati na wan fu den bigi wroko fu en. Sonten wi e prakseri taki, hè? Ma fa mi no man ferstan mi boskopu? Ma a obia man ferstan mi boskopu. Omdat sonten na a sani san mi e taki, san mi o taki tide, brada sisa. Mi no e go abra san wi e taki abra tide. Ma wan boskopu, te yu kisi en, yu musu go sidon èn denki na a boskopu, èn luku ini yu oso srefi fosi. Te yu luku ini oso, yu no man feni en, dan yu e go luku now a dorosei fu yu oso. Dan yu e go luku ini a famiri fosi. Yu e go luku yu p'pa, yu e go luku yu m'ma, yu p'pa, yu m'ma, yu brada, yu sisa, yu neef. Dan baka dati yu e go luku buiten a famiri now, vreemdelingen. Want dati a obia altijd o taigi yu taki du dati, ma moro furu san sma e du, sma e go direct na vreemdeling abra. Èn sonten a no direct vreemdeling, sma e go luku na famiri, ma den e go luku en na negatief fasi ini famiri. Yu ferstan? Èn dati a obia e waka kon now, dan a obia taki luku no. Te yu e luku boskopu, yu no mus go negatief ini a boskopu. Yu mus go positief. Altijd yu mus positief. Oké? Yu e luku positief ini yu. Dan yu e luku positief ini a famiri, dan yu e go na dorosei. Èn fa a obia e sabi yu boskopu? Te yu waka kon na obia, yu kari a obia. Yu kan taki nanga en asi. Winsi a asi drungu. A grap. Ma te yu drungu, a kon fu kon sei go luku den nonsens san yu e du. O kon sidon na seisei. A asi fu en, te yu e taki nanga asi, yu e prakseri nanga asi yu e taki. Ma na nanga asi yu e taki. Bika a konfo de leki na en yesi, en ati, èn en taki. Èn sonten, a no sonten, ala leisi un mus sabi toch. Konfo de altijd aanwezig, obia de altijd aanwezig. Mi ben taigi wan sani dati kba. Altijd, a no trobi, de altijd aanwezig. Un no e si den, un no e yere den son leisi, un no e si den son leisi. Ma den de altijd aanwezig. Un no e smeri den son leisi, ma son leisi den de, son leisi un e smeri. Un mus sabi taki altijd te yu e taki nanga wan obia, winsi nanga en asi, yu tori e yere, èn a obia e yere, a obia o lusu en. Efu a asi taki luku no, nownow de mi no man arki, a no taki a obia no de dape, a no taki a man no e arki, of a obia no e arki, no e arki, ma a yuru dati, a ten dati, a momenti dati, a obia kan de dan lostu, of a obia no e firi fu taki nownow de, dan yu o yere a asi o taigi yu sowan sani. Dan a o taigi taki luku, seni en kon gi mi of so, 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 so. Of kari mi so, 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 so. Yu no bo denki taki san yu taigi a obia, a asi no poti na en ede kaba. Sonten a asi no poti en, a asi no membre, ma a obia membre san yu taki yara, a poti na en ede. Want san ede mi o taigi un sani dati. Un no meki spotu nanga konfo, nanga obia. Disi nanga yorka un no meki spotu. A di dati mi e taigi un altijd, te un e taki sani nanga un mofo, un mus sabi san un e taki son leisi. Mi so, mi e du en tu. Mi e taki law son leisi. Omdat san ede, ini wan momenti, ini wan ten de, konfo altijd e arki. Èn konfo anga konfo e kruderi altijd. Altijd. Bika wi leki libisma, sonten sortu wi e prakseri un sabi furu. Un no sabi noti yara. Un no sabi noti, wi e denki un no sabi. San de ape, san de a lontu. Un tonton no man hori. No, un tonton no man hori. Want efu ala sani san a obia disi e du, yu sabi o furu a de? A mama. na leki te a obia mus kruderi nanga wan kumanti. Kon taki wan kumanti. Toch? Of a bo teki a kumanti kon, kari a kumanti kon meki a kon baka tapu en asi. Yu sabi omeni pasi a fu waka? Kande yu de a Para, dan a kumanti fu yu de te Sipaliwini. Dan a de na en posu, want a libi a skin kande a go na a posu fu en. Dan waka, dan a konfo now, a obia now mus go te Sipaliwini. Ma bifo a go a Sipaliwini, a mus bigin wroko tapu a pasi e gwe. Want a mus du so, a mus du so, a mus go bari odi dape na disi, a mus go aksi pramisi fu go dati sei. Want un denki a zomaar. Wi e go a presi, wi e waka, na leki te wi e go a pranasi toch. Leki pe wi e go a presi toch. Ini a binnenland winsi pe wi e go. Pramisi mus aksi toch. Yu no kan waka go ini wan pranasi zomaar, yu no abi a pranasi, dan prakseri yu o waka go ini a pranasi, dan yu o go na den posu. Yu no kan du dati toch. Yu abi go aksi permisi, yu abi go gi kande wan tangi, yu abi. Na so a obia e waka go. E go du en sani. Dan efu ala den sani tapu poti ini ede, fa anga fa a mus de. A dido dido sonten sonten. Yu e go na wan obia, dan a obia o taki, wi o go poti wan tangi. Ma tangi wi o go poti en, kon taki tide na sonde, wi o go poti a tangi woensdag. Toch? Ma wi o taki anga yu, wi o taki anga a konfo fu yu taki yere no, wi o go dape woensdag, sowan yuru, sowan dei. Dan ini a dungru, dan ala sani e bigin seti. Fa a waka, fa a sani mus de, fa a sani mus de. Kruderi, wan kon makandra e hori. Ma ten, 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 a obia no kon baka dinsdag, a taki un no go yere. Of kande a sem dei, a kari taki yere no, un no go poti a sani ape moro. Dan yu taki saide. Ma mi du disi, mi du dati. No, no go kruderi. Omdat saide, un no sabi san leki libisma san pasa. Èn sonten a obia no o taigi a asi fu en san pasa. O taigi en gewoon taki un no go. Ma no go taki taki a obia no sabi san e du. Want dati un lobi saki. O, ba fa sani disi, a no man taigi mi, fa yu no man taigi mi disi, a wi e kisi atibron. Un no kisi atibron. Want wan obia sama toch, brada sisa. En kande srefi no sabi, den no kan go feti anga en. Yu no kan go feti anga asi. Of yu o meki a asi beli, yu o, fa den taki en, syen syen, poti a syen. No. Want un sabi wan sani, brada sisa. Wan obia, yu no e poti a syen noiti. Yu no e poti a asi noiti a syen. O lafu yu. Omdat saide, san yu no e si, na obia e si. Want sonten, sonten kande te a yuru taki san mus go poti a tangi, yu leki libisma abi wan fuka na yu tapu. Èn kande fosi yu go dape go poti a tangi, yu abi du wan sani gi yusrefi, obia mus du wan sani gi yu tu fosi yu waka go dape go poti a tangi. Ma wi libisma, altijd un wani trowe ala sani go tapu a obia sama, a obia sama, a obia. Un mag, te un sabi na wan kwakzalver. Ma un mus de voorzichtig san wi e taigi wan kwakzalver, want a kwakzalver, en ede boro. Wan kwakzalver, a no trobi seni wan bakru kon gi yu of wan yorka kon gi yu. Want wan kwakzalver no e denki, en denki na moni, èn efu yu kon fromu en, o suku gi yu mankeri. Maar a kwakzalver mus sabi taki obia de moro obia, konfo de moro konfo. Yu ferstan? Èn dan yu mus sabi tu taki, leki fa mi sidon dya, leki fa mi sidon dyaso, leki wan obia sama. Mi no kan go denki taki mi bigi moro nana tata, of mi bigi moro wan obia dape san dape. San leki fa mi na wan kantasi, ma dati a konfo san e wroko, e wroko anga wan profeiti yorka, nanga wan kantasi, wan kromanti of winsi san. Ma mi e feni taki mi tranga moro en of mi o go testi en. No, na law sani yu e du. Na law sani yu e du. Bikasi wan tere sani disi e waka kon, a no a obia sama e kon anga praksi a sani, of a konfo. Na yorka. Na yorka e kon anga sani dati na ede, e tyari negativiteit kon ini yu ede. Dan yu now, yu wani gebruik den konfo fu yu, fu go proberi wan sma, wan tra obia. Na problema yu e kisi, want nownow de san o pasa? A konfo o warskow yu taki no du. Ma yu o kon go du, no span, no san. Den man den o hori baka, na span o hori baka. No, a e kori yu. Yu e kori yusrefi. Yu ferstan? Èn te yu e kori yusrefi, a problema miti yu. Want nownow de san yu o du? Yu o proberi seni wan sani gi a tra sma, a tra obiasma. Ma yu no sabi, yu yere fu a obiasma, ma yu no sabi a krin, a lobi fasi fu a obia disi de. Yu ferstan? En anu krin, ati krin. Dan yu now san ati blaka of takru, yu o kisi problem. Kande eerste leisi yu proberi, yu seni. Tweede leisi yu seni. Derde leisi yu seni. Vierde leisi yu seni. Ma yu no e si noti e psa. A vijfde leisi san yu o go proberi baka, a yu o dyompo go ini a oloto. Bika san o psa? A Nana Tata o gi pasi taki san miti yu. En daarom, wan obiasma, er zijn normen en waarden, kon poti en so, taki a Nederlands, normen en waarden, taki bepaalde sani yu no e du, yu ferstan? En a pasi san yu mus abi, yu e waka, yu mus waka a sem pasi. Yu no mus dwalen af. Nooit yu mus dwalen af. Want wan obiasma, zodra a dwalen af, na probleem. Zodra yu du wan fout, en a fout san yu du, a no trobi efu na wan leisi, a sani na wan moro bigi sani, yu o kisi mankeri. Wan obiasma no abi taki a furu trefu. Ya, so wan sabi kande. Mi no, obiasma no abi furu trefu. Da yu no man du niks. Yu no nyan, yu no dringi. A no abi furu trefu. Ma efu yu no hou yusrefi na san yu no mag du, yu o kisi probleem. Omdat selebrasi san. A wroko, a no wroko, a sani san yu Nana Tata gi a frantwortu, want Nana Tata poti, na a wan bigi frantwortu, mensen. A wan mama bigi frantwortu, èn na mi no taki gevaar de ini, want yu sabi fa yu sidon, maar a no wan gemakkelijk sani. Èn a trust san Nana Tata poti yu ini, a wan mama bigi sani. Èn san libisma e kon poti now ini yu anu leki obiasma, a wan mama bigi sani. Want yu abi yongu, yu abi owru, yu abi pikin, alamala e kon e poti den trust ini a obia anu. Dan a obia dati no kan du law. No kan afrontu ensrefi. Bika sonten a obia sabi efu a afrontu yu san waka kon na en tapu. A no afrontu yu wan. A afrontu a heri grontapu. A afrontu ala den yorka. Ala den konfo. Anga Nana Tata. Èn te yu du dati, na mama strafu yu o kisi yere. Sonten den kwaksalver prakseri, yo, mi e du, mi e teki den sma moni, mi e teki den ala sani san mi wani, mi e teki den sma frow, mi e teki den maman. Brada sisa, a sani san obiaman e du dape, of obia-uma, na wan bigi bigi trefu a broko dape. Wan bigi bigi sani a du dape. Èn yu no prakseri, yari disi, tu yari, ala sani e fo. Wan ten sa o kon. Want ala sani, èn sonten, leki fa mi taki a sani disi, a wroko fu wan obiasma abi bigi frantwortu, bika luku no. Yu leki wan kwaksalver toch. A sma teki en laatste 5 sensi kon na yu. Den e teki en 5 sensi. Dan kande a sma pai a 5 sensi, of a sma go na oso, firi taki, denki na ini en ede taki, ai, dan mi kaba now, dan now mi kan go du san mi abi fu du. Dan baka wan dei, of kande fa a go na oso, a fadon, bap, siki, a kon moro erg. Dan a waka kon na yu now, baka. Want Raymond, te wan sani brada, te wan obiaman wroko gi yu, poti yu tapu a pasi, èn yu si, in plaats yu go na fesi, yu go nanga baka, yu go feifi stap, dan a yepi yu, Yu denki yu waka feifi stap, ma dan plotseling yu si yu e go nanga baka, yu e go nanga baka, yu sa tan baka du nanga 10 stap. Yu mus go baka na a obiasama. Sanede yu mus go baka na a obiasama, brada sisa? Yu mus sabi taki na a obiasama disi musu yepi yu baka. A musu go fende uit san psa. Solanga a no fende uit sanede yu waka go a baka, a no mus stop yepi yu. Omdati a frantwortu fu en sa teki fu yu, yu libi, yu oso na yu en anu, musu de taki a mus meki yu waka a juiste pasi. Èn a pasi fu yu mus waka fa a musu de. Èn dido dido, noiti un kosi wan obiasma. Winsi a wan kwakzalver. Yu mus altijd go baka ne en, yu no taki yu no go, no, yu mus go ne en baka. Taki luku, yu no yepi mi. Luku, yu taki yu yepi mi, ma luku na sem problem abi. Ma san un e du, brada sisa? Te un go, un firi a no, un no e go, no, yu mus go baka na a man. Èn yu taigi a man taki mi no o pai yu. Winsi a man e kosi yu, taki no, mi no trobi fa yu e kosi mi, maar yu taigi mi taki yu o du so, yu o du so, san pasa, leg mi uit. Meki mi ferstan san e psa. Yu ferstan? Pardon, mensen. Leki fa mi taigi un, brada sisa. A konfo, a obia, dati de frantwortu. En frantwortu te a du yu waka kon ne en, en frantwortu na puru ini fuka sani de tapu yu pasi. Èn meki yu kon tron wan nanga yu konfo, èn sori fa yu tron wan nanga yu konfo. Omdati dati na san Nana Tata gi en a obia fu meki a obia du. Sonten, sonten, a kan sonten, a obia taigi yu taki luku no. A sani san e psa nanga yu. Na wan famiri. Ini wan famiri ini a bere mus yepi unu. Of a kan taki unsrefi mus yepi unsrefi. A no taki mi no man yepi unu, mi kan hori baka gi unu, ma un mus yepi unsrefi. Omdati a sani dati, efu un go na dorosei, na mama problem. Of efu un go na dorosei, a no lusu. Un kon na wan, dan un taki a tori. Èn daarom mi e taki altijd, sonten un e prakseri, un go na obiasama. No. Un kruderi nanga unsrefi. Want efu wan obia, arki bun yara, brada sisa. Efu wan obia si trutru taki, efu wan tru obia, en o si tru, en o si ala sani san e pasa. En o kon taigi yu taki luku, yu abi so wan obiaman ini a famiri, yu abi so wan obia uman ini a famiri. Èn disi na wan san e tyari bruya, dati a na wan e tyari bruya, dati, dati, dati. Dan a obia now o taigi yu taki luku, san un mus du. Un mus go so, un mus go so, of un mus go taki nanga so wan sma, so wan sma. Want a sma dati na en a kumanti, a obia kumanti, de san kan lusu unu. Of un mus go na a mma, èn taki nanga a mma, want a mma e kisi wan kromanti, of wan ingi, èn a ingi abi sabi, èn a ingi sabi, èn a asi sabi san mus pasa. Want wi alamala e prakseri obiaman, obiaman, mi go na obiaman, mi, nee. Un no lasi un ten son leisi. Un no lasi un ten. Want sonten na gewoon wan nicht, 20 jaar nicht, wan 19 jaar neef, wan 16 jaar neef, wan 10 yari. Na sroto. Èn sonten te wi e kisi wan boskopu, wi e kisi wan boskopu nanga wan sroto. Ini wan envelop, a e tyari wan sroto kon, un sabi taki na a sroto dati wan doro de san yu mus opo fu sa go. San na a doro san yu mus opo? Sonten, sonten na a doro san yu mus opo na yu pikin yu mus yepi. Sonten na yu masra yu mus yepi. Sonten na wan sa, wan mma, wan p'pa yu mus yepi. Un ferstan, brada sisa? Èn daarom mi e taigi un wan sani. Èn mi e taki altijd, un alamala na obiasama. Ma un no e gebruik den konfo san un abi. Wi o lon hesi hesi go. Ya, mi wani go na dape, mi wani go di. No, brada sisa, a no so, omdat san ede, brada sisa. Wi alamala san de abi un eigi pasi, san mi e taki altijd. Èn ala sani fu waka tapu a pasi wi abi. Ala sani wi abi. Sonten wi e prakseri un no abi, wi abi ala sani. Ma sonten a de so, wi e si a pasi èn wi wani lon mopo tapu a pasi, of sonten wi wani lon snel go tapu a pasi, of sonten so wi wani abra, un go abra pasi go na wan tra pasi, san wi e go meki, èn dan wi e dyompo fadon. Bap. Wan obia e asi. Na sem sani san e taigi yu. Na sem sani san e taigi yu, na sem sani, na kon poti so. A sem sani san obia e taigi yu san go nen, san yu musu du. Na sem sani dati a obia e taigi en asi fu du tu son leisi. Fa yu sabi, fa yu denki, san, mi aksi un brada sisa, fa yu denki taki a obia, mi fa mi de ya, fa mi tranga so. Fa mi so, e arki na titi anga den bakaman fu en. Fa? Omdat san ede, a bigi sani san un mus abi tu, brada sisa, a wil. Èn un no abi na frede ini unu. Omdat san ede mi e taigi un dati, un mus sabi altijd ini unu ede, san wan sani o proberi fu meki yu frede, ma altijd yu mus prakseri taki, wakti. Mi a yorka, san ede mi frede yorka? Mi na bakru, san ede mi frede bakru? Mi na konfo, san ede mi frede konfo? Mi na libisma, san ede mi frede libisma? Un mus de voorzichtig anga ala den sani dati. Un mus de voorzichtig fa yu o go om anga den. Maar un no mus frede. Ma na san san den sma fu fosi, yu sabi ete du wan ete. E taigi sma, ya, yu mus frede fu yorka, yu mus frede gi bakru, yu mus frede fu konfo. Ma na te yu go luku a sani fa mi taki, ma na fu sanede san? Efu mi na den, den na mi. Un no abi frede fu den. Un no frede fu meki wan watra. Un no frede fu sidon fesi wan obiasama. Te un go fesi wan obia, un no seki seki, un no seki. Beifi beifi fasi. Yu mus si wan obiasama leki yu mati, of leki yu sisa, of leki yu brada. Want so yu kan, yu musu kruderi, a no taki te yu doro fesi wan obiasama, dan obiasama span en fesi, a asi fu en span en fesi. Of a no de nanga no wan laflafu, te yu waka go, o wakti kande fosi yu taki en odi. No. A dati na den sani san un mus luku tu, te un e go na wan obia o tenti tu. Te yu doro, yu waka go, un mus du wan sani son leisi. Te yu doro fesi wan obiaman, yu waka go. Dan yu snapu even. Fu wan seconde, wan seconde. Efu a man no opo luku, te yu waka kon, dan yu sabi a man na tapu wan sortu memre fu ensrefi. A sma dati. Ma nu fu lespeki, yu o taki, baya odi odi, baya lespeki, anga saka fasi. Meneer Gino, fa fu yu? Dan meneer Gino taki, ai mi de, dan fa fu yu? Fa ala sani de? Fa waka kon, ala sani bun tapu a pasi, ala sani switi, o bigin taki. Ma dan te yu waka go son leisi de, ya mi de, sidon dape. Yu tyari a tangi kon, pe a de? Yu tyari a moni kon, pe a de? Dan yu sabi, a man, a uma, no e denki san mi du gi yu. A e denki a tangi nanga moni. Of a taki yu tyari a moni kon. Yu tyari den dringi kon, pe den de? Ma man no aksi srefi fa yu go, fa disi, fa yu de, fa yu sribi. No, pe disi, pe disi, pe disi. A e luku ala sani, a e luku san de ini yu anu. Dan a e luku yu so. Dan a bigin luku yu borsu. Sortu keti yu weri, sortu alabati yu weri. Den kan sabi taki wan moni gron e bala pe tan. Ma te yu doro na fesi wan obiaman, dan obiaman sidon, Dan taki o fa, baya, teki wan presi baya, fa fu unu dan, fa famiri. Suma na disi, suma na dati. Den bigin gi tori, den gi tori, den lafu. Dan disi sama no taki en, dan disi a si a bigin taki a obia sati. Ne taki abra san yu kon du yara. O bigin gi tori anga en lafu, ala so sani. San yu e du dati? Fu meki yu firi na oso. I sabi toch, fu meki yu firi yu a famiri. Ma dan te yu waka go na wan obia sama, bikasi na so wan obia de. Wan obia altijd o meki yu firi bun. O meki yu firi switi na asi fu en. O no de nanga no wan span fesi, no wan glo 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 glo. Of taki, baya kon sidon snel wat. Yu no si omeni sma di e wakti na mi tapu ete. Un mus go, un mus du en sesi. Go, go, go. Of te yu bigin, ya, ya, aksi tumsi furu man. No, wan obia, te yu go sidon fesi tru wan obia. A no trobi na omeni yuru yu sidon na en fesi. A no trobi. Winsi te a banga yu, a sidon e gi tori nanga yu ete. Omdat san ede, brada sisa. Te yu nanga obia meki a taki. A no taki na leki wan poli yu e go na datra oso na Sranan. Of iniwan datra oso. Pe yu abi en siksi, seibin sma e sidon wakti a datra. Wan datra, wan datra e wakti. No. Wan obia sama o meki en dei so taki kande na wan, kande na tu, kande na dri, dan a kaba. Dan baka dati, yu no kon, yu no kon de. Baka dati a no wani wan sma, a wani teki en rust. A asi wani teki en rust. A obia tu wani teki en rust tu. Want krudu en mus go kontroleri, den luku san a ben du. Ma te yu si, te yu go na wan obia sma, yu si wan heri rij. Wan heri 13, 14 sma e wakti, of yu si wan hori. Brada sisa, watch out. Watch out. Bika na wan factory, na wan bedrijf. Na wan heri bigi bedrijf. Den man e taki, oh, san den man e taki? Fergiti fa den e taki. Ma na wan bedrijf. Na wan dokter, na wan poli, wan datra, wan obia sma. Mi o taigi wan sani, mi a no wan datra. Mi na wan verpleegster. Yu ferstan? Èn san mi e du, mi no e go du en taki sma e kon sidon na mi tapu. Èn mi no lobi verplichting tu. Dati na mi. Yu ferstan? Mi no lobi verplichting. Mi lafu. Omdat a wroko fu wan obia sama, a no wan gemakkelijk sani yara. Fu koti wan luku, fu wroko, a no wan gemakkelijk sani. A gersi gemakkelijk. Maar a e tyari yu ede. Bika yu ede mus krin. Yu ferstan? Èn a e tyari son leisi. Yu e son leisi taki, a wroko disi breiti, yu e breiti. Solanga a wroko no bai, yu no breiti. Solanga yu no du san yu mus du, yu no breiti. Yu no de na rostu. Èn dido, dido, mi e taki, a no wan gemakkelijk sani. A no taki yu e weri. Ma yu sabi, mi lobi mi vrijheid. Mi lobi du san mi wani du, mi wani du san disi, mi wani du, dati na mi lobi, mi lobi mi vrijheid. Kon wan vrijheid. Èn te mi no man kisi mi vrijheid, dan mi o kisi atibron. Mi o kisi atibron. Want yu sabi toch. Èn daarom, yu mus poti yu ten. Yu mus abi wan program. Fosi mi no ben abi wan program. Ma mi kisi en nanga tranga taki yu mus poti program, yu mus poti yusrefi wan fasi fa yu e du yu sani. Fa a yuru fu te yu e go begi, a yuru te yu e yepi sama, a yuru san yu e du disi, ala den sani dati yu mus abi. Want efu yu no abi en, dan yu o abi wan probleem nanga yusrefi, èn dan yu o kon leki fa yu o kon mandi. Yu ferstan, brada? Ma a wroko fu wan obiasama is geen gemakkelijk ding. Yu sabi toch? Un no mus si en gemakkelijk. Un no musu denki taki a sma san wan obia bari en ede na wan gemakkelijk sani. Ma yu sa kon, yu sa na abi wan obia san na tata seni kon gi yu. Ma yu sabi taki yu konfo no gemakkelijk. Èn dati un alamala sabi toch, brada sisa. Konfo no gemakkelijk. Te yu no man begrijp en, dan yu si taki a tranga, a feri, a disi, dati. Maar te yu kon tron wan nanga yusrefi, toch? Na leki fa mi kon tron wan nanga misrefi, 100%. A so yu mus kon tron wan, te yu kon tron wan, dan yu si taki, ei, wakti. mi musu abi bepaalde regels, mi musu poti bepaalde regels. Èn solanga yu kan poti bepaalde regels, na leki te wan konfo de na yu, yu sabi te yu waka kon, dan yu sabi san yu mus du. Dati na den regels. Ei, a o konfo kon, mi mus du so, mi mus du so. Klaar. Dan a man e luku dati a gemakkelijk. Maar sonten, sonten a no de so. Solanga yu no poti regels, a no de gemakkelijk. Maar winsi a de gemakkelijk, a abi bepaalde, yu abi standaards, yu abi, ya, kon mi no taki standaard. Yu abi sani san a musu du sonten, sonten. Yu musu begi nanga yusrefi ala ten, ala momenti, taki nanga yu konfo, meki den sori sani. Yu ferstan, dati yu kon krin nanga yusrefi, nanga tra libisama, bika wan obiasma mus de krin. Te wan yu go sidon fesi wan obiasma, a obiasma mus man taigi ala sani, a no mus hori noti gi yu. Èn yu mus man ferstan san a obia e taigi yu, a obia o meki ala muiti, o no, o du ala fasi fu meki yu ferstan san a e taki. O no kon taki wan tongo san yu no man ferstan. A obia no du dati noiti. A obia o kon kruderi anga tongo san yu e taki. Sonten efu wan obia kon dan, of wan sani bari san yu no man ferstan, of a famiri no man ferstan, dan a obia musu fertali gi yu san e pasa. A fertali yu. Efu a no man fertali yu, yu kan waka gwe. Un kan teki un tasi un gwe. A no trobi sortu konfo bari, na obia mu man taki en, bika daarom na wan obia. Daarom na wan obia, a no trobi sortu taal, sortu obia, sortu konfo tongo e taki. A mus man fertali. Èn a mus sabi precies sortu konfo dape. A mus sabi precies efu a wan yorka, efu a wan kromanti, efu a wan ingi, a mus sabi, o taigi trutru taki hei, sani dape, na so wan sani dape, 100%. Èn o hori taigi taki na dati, winsi san a konfo e rigeri taki a no soso. Brada, te obia taki na san a de. Te obia taki a san a de, a no de no wan fasi. Ma wan tru obia, a dape a de. Kwaksafu o taigi rosoi, o taigi taki mi no e ferstan, of o taigi taki ai na dati a taki, ai na so. Brada nanga sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani, èn disi ben de san na a taak fu wan obia. San na a e du, èn san a musu du. Brada nanga sisa. Kon mi bari un dape alamala wan bigi odi tapu YouTube nanga Facebook, mensen, mensen. Lespeki, grani nanga sakafasi. Nesta, Nesta, odi, odi. Ivan Babes, odi, odi. Orlando Strijbach dape na ini België. Saskia Ada, odi, odi. Melan van der Veer, moeder, moeder. Nanga vader dape na ini Zwolle. En John, odi, odi. En dan hebben we Vera Donkamp, dape na ini Kowna, Kowna. Mi bigisma, moeder, fa fu yu dape, respeki, a sakafasi, ala san e de bun. Moi, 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 moi. En Caroline nanga den pikin dape, groeten, groeten. Oh, alamala, oh, Caroline. Sandy en kinderen, un ala dape, odi, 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 dan na Kowna dape, mi o kon te mi doro a Sranan. En dape na Kowna, mi zeker, zeker. Kande Kowna ingi dape. Ninka, Selina, Hoogdorp, odi, odi. Steven Odega, odi, odi. Marcia Huises, odi, odi. Tangi, tangi. Sonja Boerstam, odi, odi. Melan van der Veer baka, odi, odi. Vera Doka, weer afgestemd op uw programma, dape na Kowna, odi, odi. Kamalita Held, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Bra, yu seni wan sani kon gi mi, mi no leisi ete. Ma efu a ten gi mi a ten, tamara mi o hari wan dyendyen, ya. Zerl André, odi, odi. Makela, odi, odi. Vanuit Suriname. Les van Dam Reizen, odi, odi. Gerald Ford, odi, odi, brada. Lespeki, Anika Pinas. Nita Koning, odi, odi. Marion Dorsan, odi, odi. Henry Dunham, odi, odi. Same, same. Frans Caro, odi, odi. Marion Dorson weer, odi, odi. Brig Elite Ella William, odi, odi. Sisa, bra, mi mus taki nanga yu. Yu seni wan boskopu, ya, we moeten even praten. Volgende maandag gaan we praten. Of san mus de, mi no sabi moro, mi mus go luku even tapu a app. Ma bra, sisa, hori mi even. Un no man de na mi tapu. Pardon, pardon. Sheila Klaas, odi, odi. Fayaman, odi, odi. Frank Slager, odi, odi. August Fraforis, odi, odi. Given Mona Lisa, odi, odi. Harold Baumgart, odi, odi. Melvin W. Cheryl, odi, odi. Reggie Rommel, odi, odi. Raymond, odi, odi. Blackson. Dan mi no yere a nen disi, Blackson, a bekende nen. Rinalda Richards, odi, odi. Comedy Empire, odi, odi. Miane Nana Ama, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Lespeki, lespeki. Muncha, ano. Mentje Lorraine, odi, odi. Mundo, Mundo. Rotterdam brada. Nanga Weli. Anga boi fu en. Odi, odi. Soso lespeki brada. John Held. Merlin Afusensi, odi, odi. Marlene Dogman, odi, odi. En Marlene Afusensi weer. En Johnny Jones, odi, odi na ini Zwolle. Mi denki wan sani even. A wan nen wan prakseri even, hè. Dus mi kan a nen fu ala. Odi, odi, Mildred van Genderen, odi, odi. Rosita Misijan, odi, odi. De Nkoya, wan lespeki odi fi en fu tru, te wan sma ondro foto. Moi tori, moi tori, moi tori. Lita ya, late is Jai, wat het is, is ja, late, ja, late Jai, odi, odi. Marjorie Springer, odi, odi. Nancy Knoppel, odi, odi. Knoppel, odi, odi. Letitia Groenweer, odi, odi. Roosje Roos, odi, dape na Sranan kondre, hoe gaat het, hoe gaat het, langa? We hebben lang niet gesproken, hè? Lang, lang niet, gaat alles goed? Stuur me een app, ja? Dape na Sranan kondre. JB Stabra, odi, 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 lespeki, lespeki, dape na Sranan kondre. Anika Hidalgo, odi, odi. Knop, klopt. Pak slag, odi, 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 ya. Milak Mantau, is Mantau, odi, odi. U wat vragen, wan pikin sa geboren baka wan tweeling, den kari wan dosi èn den taki dati a pikin disi de moro krosi, krosbei nanga a spirituele wereld. Brada, no, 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 no. Luku, den sma e taki wan lo sani. Libisma e taki ala sortu sani, ala sortu sani libisma e taki. A no taki te tweeling geboren, a wan e geboren fosi, altijd wan e geboren fosi dan a trawan. Ma a no taki dati a wan sa geboren na baka abi moro te maken nanga konfo. No. Ala pikin san e geboren, e kon nanga konfo, e kon nanga yoka, e kon nanga konfo, a no trobi fa. Sortu pikin tan geboren. Wi alamala te wi e kon na grontapu. A no trobi sortu ras na yu. Wi alamala e kon nanga yoka nanga konfo. A no taki disi moro bun dan dati. No. A o go, a e go na fa omeni konfo a abi. Yu ferstan? Wan pikin kan kon nanga dri konfo. Wan tweeling, a eerste wan san e geboren, a e kon nanga tu, a trawan e kon nanga dri. Ma a no taki dati a trawan moro bun dan a trawan. Nee, helemaal niet. En den nen san mi taigi taki, den man e meki nen gevaarlijk. Nee, broer. Alamala na wan. Alamala abi konfo, a no trobi san yu abi. A no taki dati disi de, dati, dati, nee, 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 nee. Yu no meki sma law ede nanga rotzooi. O meki un denki dati a pikin disi moro belangrijk dan a dati. Of na disi o tyari a ede fu a famiri. No, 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 no. Un no waka den pasi dati. Un san un mus du, brada sisa. Un mus du, ala pikin san e kon na grontapu, ala pikin san unu leki libisma e tyari kon. Vanaf yu pikin e kon boro, yu mus luku a pikin bun. Fa a e gedrag ensrefi. Na a gedrag fu a pikin, sonten, sonten yu o si fa a pikin disi de. Èn yu o si tu san a e waka nanga en. Dan fa a e waka anga den konfo fu en, èn fa a e tyari den konfo, sonten na yu mus begeleid en na krin fasi. Want un sabi taki, ini son libisma, vanaf pikinnengre dede, 1, 2, 3 yari den prei anga sani. Den lafu, den gi tori. 4, 5, 7 yari, 8 yari, konfo e bari ede. San famiri e du? Den no e luku densrefi. Den go, den brasa, konfo bari ede, bla, bla, den ba. Un no meki den sani dati psa. Zodra un si wan, a no trobi efu na yu neef, yu neef, waka go taki nanga konfo. Kari a mma taki ei, kari a p'pa taki ei, kon taki nanga a pikin disi. No libi en so yara. Ya, we gaan snel terug. Henna Linger, odi odi. Ei, go switi yara. Famiri. Ken Pinto, odi odi. Pinto One, odi odi. Ken Top, Ken Pinto, Kenny, Kenny da. Mi da suma ya so ba. Ken Pinto na Ken dape na ini. Fa den e taki a presi dape. Bronx, New York. Odi odi, brava film. Johnny. Wakti, wan sma dyompo kon even snel baka, dan mi meki a sani disi gwe. Johnny Wates, odi odi. Bibi Donna Sini, odi odi. Harold Baumgart, odi odi. Deborah Graham, odi odi. Helen Becknor, odi odi. Blesi nanga lespeki nanga sakafasi. Even terug snel kijken, suma dyompo kon ini a sani san mi no ben si even. Mensen, un alamala pe tapu YouTube en Facebook, mi e taki un grantangi di un kon arki a program Akomfo na wi sani tapu a dei disi, tapu a sonde bakana 4 september 2022. Ik ben Gino Vient. Obiaman Gino Vient, Titi na obia mi, mi e taigi un taki lespeki na mama fu obia. Mi e gi un alamala lespeki, grani, soso lobi tapu a sonde bakana disi. Èn mi e taki den konfo fu un grantangi di un teki, di den teki unu fesi a tv, a radio, a telefon fu kon arki a program tide, Akomfo na wi sani. Èn mi e gi den grani, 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 te na nana, te na tata. A no trobi fa yu tyin, a no trobi fa yu bigi, mi e gi un alamala na lespeki, èn mi e bari wan bigi odi tapu a sonde bakana. Bakana, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi un alamala san de a lontu, èn mi pikin fu Anana Tata, bika mi na wan pikin fu Anana Tata. Èn un mus sabi wan sani, un alamala na pikin fu Anana Tata. No meki sma kori unu. Èn abi altijd lespeki gi iniwan sama, gi iniwan konfo, gi iniwan yorka, un abi lespeki. Brada sisa, mi e bari wan bigi odi.